leave your man at home, girl. Ngapain tadi? Kenapa? Bisa nggak sih lakuin hal yang lebih manfaat? Ini lagi ngetren tahu. Kenapa sih kadang hal gituan jadi tren? Tapi hal yang baik susah. Kamu tuh kenapa sih? Kamu gak suka ya kalau ada orang senang? Kenapa kita nggak doain mereka aja? Om, hati-hati om. Om berkah ya om. Kalau kita saling mendoakan kan jauh lebih baik. Ya udah, bikin tren aja sendiri. Hey, om, telolet om. Om, telolet om. Sekarang aku tahu, maaf ya. Telolet om,